Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikadbiag ita, kat manipod iti pagayam, anagpailingad iti nagan nga Isabela, nga iti agdama kat adda ijay Hong Kong. Ngamsakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out ka ni Breaker Stone, ni Alaysa May Dayag, Franayda Iringan, Aida Agkawili iti Bangag Apari, Papang George Bonifacio, Mamang Gina iti Hawaii from Joneth Bonifacio. Advance happy birthday intong December 4 kan ni Arnold Turay, Nanang Lily kan aminan at taga Rizal na Gillian Isabela from Josie Turay iti Dubai. Shout out ka dagiti anak ko ada Gian kan Jillian ni Baket ko Amarife, ti Arok Sagario kan Garcia family di Tailagan Isabela, ni Dave kan Jacqueline Akan ti Urdaneta Pangasinan from Benji and Chris ti Dammam Saudi Arabia. Kumustamat ka dagiti Subal and Adawon family from Sheila 50 Sab, ti pamilyak di Tatubaw La Union from Maribeth Lacunsay ti Saudi Arabia, ti Ariola family ti Talyaw Burgos Ilocos Sur, kan Domingo family di ta Santa Maria from Crisel Domingo ti Duha Qatar. Shout out kadagiti amin at taga Alfonso Gregorio del Pilar Ilocos Sur from Asher Dwight. Kumusta ka ni Boss Konjan Cooking di ta Kuwait, ni Madel Morgado iti Riyadh from Maylin Sibaloka. Belated happy birthday ka ni Sheila Aves,
Kumusta ti Aves family kan aminan ataga Cab 14 to 16. Ilagan from Eileen Christine G. Corpus. Nilani Ludovico ti Singapore. Colette Bergonya ti Taiwan. Menchi Bergonya, Ate Flor, Mel Madriaga, Thania, Kira, Myla, Weng Taginod, ni Ate Jocelyn, Jeff Imbat, kan Jerome Blasa from Jefferma, Torado. Shout out ka ni Rose Ann Confieso dit na Hong Kong from Cordon, Isabela. Belated happy birthday ka ni Katuganga, ani Zacarias Napoles from Zin TV. The father and mother ko kan ti Agkawili family from Edna Pounds. Ni Joe Kamkam dita Singapore from Rosales, Pangasinan. Advance happy birthday iti apok ni J.L. Kurt Alexander Imbat from Lola Ana Jean Imbat. Ti Abian family dita Barangay Guerrero kan Abian family dita Hawaii. Kan tinaanos a Mayorme ti Dingras from Kabayan, Maganda. Ni Jovi Abayaw kan ti anak na ani Precious dita Aglipay, Quirino. Kan amin ataga Saranay, Kabatuan from Castañeda, Floresma. Tigayam ko ani Mary, Happy Thanksgiving Day dito'y Texas, USA. From Pearl iti Texas, USA. Shout out mat kada Wilfred Manuel, Isagani, Reynaldo Tamudra, Jason Ragonot, Reagan Baito, Nihil Gayas dito'y Chinook Glass and Screen dito'y Calgary, Alberta, Canada. Ni Joey Melchor, Manuel, kan datatang kan inang ko ada Domingo and Flor de Lisa Manuel. Ni Jomer and Jen Warren dita Barat, Bambang, Nueva Vizcaya. Kastamotan kan ni Romeo Espe Sr., Segundina and Espe family. De la Cruz family from Romel Espe iti Blue Water, Bagao, Cagayan. Happy birthday mat iti kabagis ko ani Nelson Dato. Kastamotan kan ni Hudson Dato from Anong B. ti Saudi Arabia. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Isabela. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Isabela. May saak nga OFW ditoy Hong Kong. Kinapudno na manang itidagos mi kadagiti padak a Pilipino ditoy. Agiin ni storya kami maipapan kadagiti mangmangagan mi a drama dito YouTube channel yo. Agiin no na kami adumngeg no adabaron nga upload yo, tatalagamot apadpadaanan mi titunggal pakasaritaan ama itampok ditoy. Gapu tatalagamot ama kaipaay iti adal dagiti drama yo ditoy, naawi sakmet amang ipadrama iti pakasaritaak. Taamok apakaadawan mo't daytoy iti nabalitukan nga adal. Di mo kumakunain nagap apuraki Isabela. Ngam di lang mabali na maamuan no adamot lanam namak kan kawan na awan. Ramon, Di kagdanag, tasaan nga agsakit tinakam ko no bilang tadinak kayat. saan mat nga iti kasta? Ngam ti kayat ko kuma. Ijay balay mi ti pangyab kasak iti pangadeng ko. Isumat lang ay iso Isabela. No anyaman bilang ti ikadeng mo kabayatan ti kaadata dito'y parke. Isumot lang ti ikadeng mo no adata iji balayaw sana ya. Ha? Oh, di isumot lang ay iso. Ngam kasi tinakon-akon sa anak mo't ding agap apura Isabela. Natamag ko lang Ta syempre, amumutin ti agaya takas kanyak. Alaman laangan. Ha? Anya ti kayat mo asawan Isabela? Wanan Ramon. Ay ayatan kamat. Agpaisaw? Saan ka mang rabrabak la? Saan na ka mang rabrabak? Ay ayatan kamat Ramon. Dayta ti agpaiso. Narabian ka manen anak. Agmalmalem ka lang arodan iti trabahom ka sales lady. Kalpasan na marabian ka pa'y. Ang mga noon niya ti mapasamak ka. Pasensya kayon tatang.
Dandani 2 oras na nagururay dito yung balay ni Philip. Ha? Masansa na sa marungkar dito ni Philip. Nga man ang maranaan na ka, takasanaw. Kanayon kamot amaladaw nga agawid, anak ka. Ay, imbagak matengkan ko na nga ibawing nalaangan iti sabali tirik na kanyak tatang. Ah, Kan may sa tatang, inaklon ko ni Ramon. anya? Ay, una yan. At nagaya mo nobyaw. Sabay ni Philip ti kayat mi kaninanang moaparakan ka. Ngam saan ko nga ay ayatan ni Philip tatang. Ni Ramon ti ay ayatek. Sana pan nakibiyang anak ka, ah? Ngam sigurado ka ka din itirik na mitiday ta aramaw. Wan tatang. Mala, adakin ka day ta. Ngam sapay la kumatadi ka nagbidtot a nagpilay iti makatakunay na mo iti tong palbiag, Isabela. Tano na kami kaninanang mo ti masuraw. Kay kayat mi nga amang ni Philip. Taam mo nakaasarungkaran dito'y balay. Sana kasi iti day ta aramon nga ibagbagam. Anam na minsan lang anakita may. Awanan ti maramidan talakay, no iso ti inayat ti anak ta. Anya nga rod ngay. Ay, bakit? Saan mo't adata ti makadan na? Iso asaan adata ti rumbang amang ngedeng para iti anak ta. Maawatak day ta bakit? Iso na lang ta sa anak a pabor iti panangaram na ni Isabela iti nusadin nuladitan. Nasaysayat mo't lang nga amang atikas kan ni Philip nga amuna sa rungkaran dito'y balay ti anak ta. Lakay. Gamkas iti nakunamaon. Awan ti maaramidan ta. Ta saan kat nga rod adata ti makidan na. Saan tarik na ti karirik na ni Isabela nga anak ta. Daita nga rod kat. Tilangan idaw-dawat kaw. Sapay la kumata saan ang nagbidot ni Isabela nga anak ta iti panggedeng na. Sapay la kuma. Kalaysatan Isabela. Ha? Ramon? Kaya't ka mang bukultan iti bukod ta pamilya. Isa pangasim. O manugot ka kuman. Si Kaman, Ramon. Dumanon kayo nga ruden. Tapno makasarita mo dagiti dadakkel ko. Ah. Kasapulan pa ila ka di dayta. Ha? Ti kaya't ko asawain. Saan nga uso ti kasta danon-danon saan ka di? Iso nga ibagam tulatan kadakwada, no niya ti mapagsaritaan ta, maipapan iti panagkalay sa ta. Nakariknaak iti pan nakadismaya iti dayta nga imbaga ni Ramon, manang Emmy. Tauray kas kasano, kayat ko kumamat nga agdesisyon dagiti naganak ko, maipapan iti isaserek kon iti naestadwan a panagbiag. Ngam gapo iti panagayat ko ken ni Ramon, nagtalekak ken kuana, ket da kamilatan ti nagsarsarita, maipapan iti panggapmi a panagkalaysa. Awan apulos tinangagak kadagiti dadakkel ko. Sinupsuportaran daklatan. Agingga anadanon ti panagkalaysami. Dita nga addanadlaw ti inak.
iti nakiasawaak. Isabela! Umay ka man! Isabela! Ay, Ramon Barok. Paingay nga adda ka diti unag ti balay, kat nagadupay la dagiti nga iliyo di tarwar. Di na ba ila nagawawid ayanan ang... Nay, saan pa imot Barok? Tati amuda kat aging gatrabi iti paskan. Anyamat na kita tataw? Naglamot na lang ano dan. Ha? Makapasuron mat na kita. Di na ba ila gawid mat? Tapno makainan ng dataw. Sige nga Rod Barok. Yun na nang pailaang ditoy. Tainak ibagakan ni Isabela. Nga isupay lati makaamok kadagiti sa nga iliyo. Pasensyaan nyo la kuman ni Ramon tatang. Nabanog siguro. Iso ang nasapa na ginana. Ay, mas daawak mo't ngamin kan kuwana anak ko. Amo namot apas kanyaw. Ngam dagitila kabagyan na ti sinangon na itay madama ti paskain. Tirigat na, tay tala naging inom ti inararamid na. Tatang. Amom ka day, anadlaw pa'y dagiti ulitag mo ti kasya nga inaramid ti asawam. Tatang. Anak ko, kas iti kanayon nga ibagami kan ni nanang mo. Suportado da ka iti anyaman a planom iti biyag. Ngam kas iti dawat may. Sapay lakumata saan ka nagbiddaw iti daytaw ya pangedeng mao. Ni, ayan na nga dagiti serbesa ngayon palamis ko dito ref nanang. Kuwa Barok. Ingkabil ko pa ilaang iti cabinet. Tasaan ngamin nga umanay dagiti frozen dito yung Anya kayo umaten. Impalamis ko nga ron ngamin ikatyukit din. Pasedyakan Barok. Awan mo't ngamin pangikabila ka dagiti pinalingkay. Mga numadadaal da no saan ama iref. Nang runa dagiti karne kan ikan. Iso aging matang iti ref, tap no may kabil ko ti kayat ko ngay kabil. Kalpasan na, inikatyukit din. Anyamot din. Pasensyakan Barok. Alah tay sublikon tap no lumami ismat laang. Sana awanan ti ganas ko nga uminom diti balay. Umarak langan. Awan pa'y ganas mo ti kastoy. Imbis ko mamot ang makapag-relax da tao, apaman na makasangpot diti balay, kalpasan tagmalmalim matrabaho. Ngamsan mo't. Makapasuron ti kastoy. Saan man nga ibagbagan ni nanang mo tirik nana, amok ka na saer, gapoy ti pa nagsasaod di asawa. Tatang. Ay, nudyak la nakapagtepal. Amangan no sinungat ko di asawa. Pangasiyo tatang. Saan nyo ko mga aramidon ti kasta? Sigurado ako marula ang ti saan na pagkikinaawatan no sungatan nyo ni Ramon. Amom asaan kami anarigat nakasarsarita kan ni nanak mo, Isabela. Saan kami mat anareklamo? Ngam kasarita man na inbag di asawam anak ko. Saan arumbang ti kasjengar aramidon na? Saan may abibiyangan ti anyaman na kayat na? Ngam sapay la kumata sorsorwan na kami mat araaman anaganak kan kaa. Nang runa kat agnanaad kayo dito'y balay.
Kinasaritak nga rod ni Ramon, maipapan iti trato na kadagiti naganak ko, manang Emmy. Ngam imbes nga ibagana ko maabaliwan na ti madi adyar na, saan? Taim paganot ket na pay nga umakar kami laangan iti pagtaengan, tadi na kano kayat ti mabibyangan kadagiti ar-aramidan na. Nagpakadaak nga rod kadagiti dadakkel ko. Ngam ni Ramon nga asawak, pulos adi na ida kinasarita. Nagabang kami iti apartment manang, tasaan kami mat amabalin nga agnaed iti balayda. Gapo tamalaksid abasit ti balayda. Adda pay amin ijay dagiti kakabsat na nga addaanen iti pamilya. Dituyan anaduktalak ti saan anasayaat nga ugali ni Ramon. Anya kamutan Ramon. Alas 11 iti rabia simangpet ka. Sakit na bartek ka pa'y. Anya, bibi ang uwaya. Unay kamutan. Natural lang ang makibiyangak ata asawa na kat nga rod. Mat gayam nga asawa ka lan. Ha? Tilang rumbang nga aramidam kat asikaswem dagiti kasapulak. Asikaswen na. Sa rumbang nga pakibiyangan nagtadyak kayat ti kasta. Mawatam. Anya? Di nakla ko mga rudan inasawa. Tukas talaga ayam ti pagkitkitaam kanyak, Ramon. Nita, natangsit ka gayam. Apay ngagkabil ka, Ramon. Napot naman nakibiyang ka. Kat no itultuloy mo di ka stadyar mo. Saan lang at ay tatimarama na, buwisit ka babae. Tandaan ang dayta. Ay una yun dayta anak ko. Oray lalimitam dayta kanigid amatam gapo iti kunam apa ng kabil kan kati asawam. Tatang. Ay, agmay-maysa ka nga anak may, Isabela. Si ipon impas ngay na kaninanang mao. Inanadanda ka, anak ko. Oray pa'y makunaan na rigat lang ti adda pa nagbiag tayaw. Inkarigatan mi nga impa ay ti amin amasapol mo. Tinagibid na ka. Ita, dangran na kalaan na siya lalakay. Tatang. Nasakit para kada kami dahito amapaspasamak ken ka, Isabela. Awanan ba inday di Ramon? Ayop, alalaki. Nanang, pangaasiyo. Saan kayo kumangagpungtot? Ang mga noon niya pa'y di mapasamak kada kayo. Ay, anya ti desisyon mo ita, anak ka. Kasaritak ti asawak, tatang. Ornosan mi daytoy. Jakmat kaya tamarakrak ti binukal mi a pamilya. Nang runa itatagdadagsan akon. Ha? Kaya't mo asawan. Adanton na po ko, May. Nanang. Tatang. Iso nga ikagumaag nga ornosan daytoy. Kadsapay lang kumata makasaritak itinasayaan ni Ramon. Apay ti ko na, mabuti nga kadagiti dadakkel mo, Isabela? Ha? Ramon? Ti ammom ka ba ilanda ka protektaran? Isanapan ka nagipulong kadakwada? Pagririgponen kayong tupay, tagong kunayaw. Nagalasan ti kasta pa nagsasaom, Ramon. Gusto gayam dagiti dadakkel ko iti paliiw daken ka. Idi agayan ayat tapay laang. No? Sanda gayam ang nagbidot iti atap daken ka. Ket, anya kumaita, Apay, adang rod maramidan da?
Saan ko idakabutan ko naklangarudan? Talaga nagalas ti ugalim, Ramon. Agbabawi ka na ngayatkan ka. Di agbabawi ka lang. Anya nga iti bibiyang kukun ka? Buisit ka kita babae? Ramon, Oh, anya ita. Kariton nak iti sina, ha? Ha? Kayat mo ti makisina kanyak? Sige, pumanaw ka no kayat mo. Saan ka alapdan? No sina ti kayat mo, agsina tangarudan. Ta ibagakkan ka, Isabela. Kabailan ka, sukatan iti oray man, no kayat ko. Iso ano pang gaputag talaw? Sige, agtalaw ka lang. Saan ka alapdan? Saan ka bagat? Ano, buwisit ka kita, babae? nasakit na ito yung desisyon ko, nanang. Tatang, ngamjak kayat nga ibantay ti bagik ka ni Ramon. Amkak nga mga noon niya ti mapasamag kanyak. Kun iti adda iti saklot ko. Anak ko. Amuna ka din, amasikog ka. Saan, tatang? Diya ko ni magakan ko na. Tamamati ang awan matlang ang ti kwentana. Sa baling aminin na talaga ti Jarna. Ay, bala. Saan abalit addakan dito'y balay, Isabela? Di kagda nagdasaan na kabaybayan, anak ka. Agyaman nagtatang. Agyaman nagkada kayo. Anyaman ti mapasama. At na kami lang iti sibay mo amang sarana ikan ka, anak ka. Husto ni tatang mo. Dahil ti pagrebengan mi anag-anakan ka. Katnoan niyan tuman ti agbalin a desisyon mo. Nakasuporta kami kan ka. Puno dahi ta, Isabela. Ngamno ita, pasapul at kasasaad mo pa iti ipangpangruna tayo. Saan mo nga itulok ang maapektaran dahi ta adda iti saklot mo, anak ka? Uwan, tatang. Amo kakabalak na ito'y babaan iti tulong yo. Kang runaan iti tulong tinamarswa. Mabailak na ito'y. Manipod pimanawak iti apartment mi ken ni Ramon, kat nagawidak iti ayan dagiti dadakkel ko, saan apulos ang nagpakita kanyak ni Ramon, manang Emmy. Agingga ang nagpasngayak, saan ang nagparik na apulos. Insulto para kanyak, tikas jay nga inaramid na. Iso asaan akmet ang nagaramid iti addang, tapno maipakaamok kumakankwana nga addan anak mi. Idagtawanan iti maysa ti anak ko, kinasaritak dagiti dadakkel ko nga agabrodak. Banag asaan damot nga impaidam kanyak, kat inan-anusan da nga inawawir ti anak ko. Aglima atawanan nga daak dito'y Hong Kong, manang. Nakaawid akmeten iti namidwa adaras. Ket kas idi, saan lataan nagparparik na ni Ramon. Ngam para kanyak manang, awanan ti bibiyang ko kankwana. Ti focus ko ita ket ti trabaho, ti anak ko, ken dagiti dadakkel ko. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Isabela. Pagayam nga Isabela, sakbay ti amin, agyamanakken ka iti panangibinglay mo iti padas mo. Pudno launay apakaadawan iti adal ti insalaysay mo.
Nasirib ka ket di tasaan ka nagpakamartir akas iti daduma. Ammom a pinanunot ti bagim ken ti masakbayan nyo iti anak mo. Iso akas jay tinagbalin a pangedeng mo. Nupay kasta pagayam ko, saan mo lata nga iserra ti ridaw para iti ama ti anak mo? Takas iti kunada nga ruden, adda pagbaliwan ti tao. Anya ti ammom, no makaamiris to matlaeng ni Ramon, kat ilintag nanto ti amin abidot na. Di kad nasaysayaat saan ka di? Iso akanayon nga ikararag mo iti namarswa ti anyaman akid daw mo, tamamati ak amapatgan to dayta. Alakastan pagayam ko, kat agyaman ak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyan. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglaban,